Hola. ¿Están listos para aprender español? Yo sí. Muy bien. Today I'm going to teach you the basics in Spanish. It's only a few phrases that we're going to do really fast, so in no time you're going to master the basics of Spanish. Muy bien. Ahora vamos a empezar with the most common one. Hi. Hola. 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 Hola, cómo están? How are you? ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? Pon atención. ¿Cómo? ¿Cómo estás? You're not, you're not, you're not gonna say ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? No, you're not going to make a, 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 you're gonna make them hug, but you're going to pronounce each one. ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? Muy bien. I'm good. Bien. I'm very good. Muy bien. Same here. Two vowels. Dos vocales. Bien. Es como decir b. N. Bien. Muy bien. Muy bien. Perfecto. You can ask. ¿Y tú? And you. ¿Y tú? And you. ¿Y tú? ¿Cómo estás? My name is Ana. Me llamo Ana. Hola. ¿Cómo estás? Me llamo Ana. Maybe your name is Jesús. Hola, ¿cómo estás? Me llamo Jesús. Exacto. Me llamo, and then your name. A pleasure to meet you, Jesús. Mucho gusto. Mucho gusto. A pleasure to meet you, Jesús. Very. A pleasure to meet you, Jesús. Oh, mucho gusto, Ana. Muy contentos, muy contentos. Can you say, same here. Nosotros decimos igualmente, igualmente, it's a long word, igualmente, and you're going to say it as long as it takes, you're going to say it, def you're going to say the full word, don't try to make it shorter like in English, y, como, y, y, gual, igual. Mente, you know what mente is by itself? Mind. <laughs> igual, igual, mind, Equal mind. Our minds are equal. Mucho gusto. Igualmente, igualmente, igualmente. Y igual mente. Y esta i, i. En español, i, no e, e, e. Like in English. Y, it's a long Y. Cuando dices Y, lo hago así, igualmente. Seguimos. When you want to express your nationality. Soy de... And then your country. I am from... Let's say, Estados Unidos. Soy de los Estados Unidos. Así abreviamos nosotros Estados Unidos. e e u, u. Soy de los Estados Unidos. O oh, soy de Canadá, o oh, soy de Inglaterra, o oh, soy yo soy de México. Soy de and then your country. Soy de y tu país. How do you say salud? Otra vez salud Ana. Gracias Jesús. Gracias. De nada. Salud. When you say bless you, bless you. Salud. Just health. Health to you, Ana. Salud. Thank you. Gracias. Oh, you are very welcome. De nada. De nada y de nada. Vamos a seguir. Excuse me. Excuse me, sir. Excuse me, miss. Disculpe. Maybe you have a question. Tienes una pregunta. Disculpe. Coma, and then your question. Disculpe, ¿dónde está, ¿dónde está la farmacia? ¿Dónde está el baño? ¿Dónde está el zócalo? ¿Dónde está whatever you're looking for? ¿Dónde? Excuse me. Disculpe. Excuse me. Disculpe. Pausa. And then your question. Y luego tu pregunta. Excuse me. let me go through people move move away move away i gotta pass i'm in a hurry con permiso same you say excuse me excuse me say con permiso with your permission with your permission or with permission con permiso señora con permiso por favor señora con permiso por favor con permiso con con Permiso, permiso. Recuerda que la i en español es como una doble e en inglés. Y con permiso. Sorry, perdón. Perdón, I'm sorry. Perdón, you can say perdón o disculpe. Perdón o disculpe. You can watch my videos about this, the difference between these words. If you want to Aprender español. Si quieres aprender español, ve mi video sobre este tema. Ahora, I speak. I speak Spanish. And I speak English. Oh, well, a little bit of English. Hablo, and then the language that you speak. Hablo español. Hablo inglés. Hablo francés. Hablo italiano. Hablo portugués, etcétera Hablo y luego el nombre. ¿Del idioma que hablas? Of the language you speak? No hablo. I don't speak. Por ejemplo, yo no hablo portugués. Yo hablo portuñol, que es una mezcla entre portugués y español. But maybe you say, "No, yo no hablo español." Maybe you're learning Spanish. I am learning Spanish. Estoy aprendiendo muy larga una palabra muy larga but you have to say it you have to pronounce every single sound estoy aprendiendo estoy aprendiendo español tal vez estás viajando y dices yo no hablo español muy bien i don't speak spanish very well very well yo no hablo español muy bien. O no hablo español muy bien. Pero, but, I'm learning Spanish. Pero estoy aprendiendo español. Estoy aprendiendo español. Mm, maybe I speak a little bit of French or English or Spanish. Hablo un poco de español. Hablo, hablo un poco de español. Hablo, no. Hablo, incorrecto. Hablo, porque la H, the H is mute. Hablo un poco de español. When you want to know where a place is, you say, Where is it? ¿Dónde está? And then the place that you're looking for. ¿Dónde está el baño? ¿Dónde está el museo? ¿Dónde está la escuela? ¿Dónde está la calle Colón? ¿Dónde está la calle Colón? ¿Puedes decir? O puedes decir, oh, what's there? ¿Qué hay ahí? What's there? Yeah, what's there? Why are there so many people there? ¿Qué hay ahí? What's there? ¿Qué hay ahí? Over there. If you want to learn the difference and the nuances of this, Two words, then you should watch my video about that. Don't forget to review this uh, this vocabulary, these phrases, and practice them. Don't forget to memorize the correct pronunciation. Espero que hayas aprendido, y nos vemos pronto. Adiós.